Pamiarsa, program antuk magiang ajengan gratis sané kalimbakang Gubernur Bali Wayan Koster nemonin rahina Tumpek Krulut kasanggra dahat becik olih krama Bali sakadi sané kapanggih ring Kabupaten Klungkung. Asapuniki antrean panjang sané kapanggih ring Warung Lawar X Balung, Jalan Baru Tabih Takmung, Banjarangkan, Klungkung. Daweg galah 10 semeng, krama sampun ngantosang, yadiastun warung wau mabukak ring galah 12 tengai. Silih tunggil pangunjung, Ibu Dewi, polih gatra program Pak Koster ngicén traktiran ring Tumpek Krulut saking média, sané ngawinang ipun ngantré ngriinin sapisanan ngaturang parama suksma majeng Gubernur Bali ring kawéntenan program inucap. Indiké sakadi inucap taler kawedarang putra sané ngaptiang taler program puniki sida kalanturang. Mantap. Sering makan sini? Baru pertama kali. Tidak. Apa? Iya. Dari jam berapa ngantre? Dari jam 9 saya keluar dari rumah. Sebenarnya dari jam 9 yang udah ke sini. Karena nggak tahu jam. Katanya jam 12 baru gini. Nggak tinggal tadi. Udah rame. Udah rame. Baru ke sini. Tahu-tahu udah rame. Tahu program iki gratis dari mana, Ibu? Dari sosmed. Di IG, di TikTok, di IG, di TikTok. Gimana pendapatnya, Ibu? Bagus apa program ini? Bagus. Kalau bisa sering-sering. Bisa sering-sering ya? Sebulan sekali. Sebulan sekali. Sebulan sekali. Sih pada program. Terima kasih ini, gini untuk ini Pak Koster ini. Bagus nih programnya untuk, tapi Pak Gubernur. Pak Gubernur, ya. Mantap. Lianan punika, sané nuénang Warung Lawar X Balung, Gusmang maosang, program Koster ngicén traktiran ritatkala Tumpek Krulut puniki, dané nyiagayang 200 porsi gratis, jangkep madaging lawar kuah balung nasi miwah saté tur digelis karereh pangunjung. Dukung UMKM. UMKM-nya gitu. Oke, ditraktir. Keperluan promosi juga untuk yang pokoknya semua Pak Gubernur kan. Apa sira saya, Pak? Yang Bagus Baskara, yang biasa dipanggil Gusman. Gusman. Ya, makasih Pak Koster atas jamuannya hari ini. Program Gubernur Koster ngicén traktiran ring Tumpek Krulut antuk nedunang 15 UMKM ring sawatara genah sajebag Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV.